Apaan? Apaan? Buka, buka, buka. Wah. Iya, Pak Han. Jangan dipegang, lepasin aja. Loh, kok dilepaskan? Memang begitu ya cara menangani orang yang kesurupan, Pok? Aduh, udah Rustam, ini bukan kesurupan. Bang Iwan mah kena epilepsi. Abang, abang. Ya Allah, abang. Apaan sih Toib? Oh, nganu lo, ikut tadi. Nganu apa? Ikut. Apaan Ada yang kesurupan. Siapa, Ip? Oh, nggak tahu namanya siapa ya. Ya harusnya lu tanya dong namanya siapa. Iya. Masa sih orang kesurupan tak tanya namanya siapa ya nggak mungkin. Ah, terus kesurupannya di mana? Lah ya di tempat kerja bakti. Kesurupan di bekas rawa. Tuh kan bener, tempat itu teh angker ya, Po. Basi. Penghuninya. Eh, jangan percaya ah. Iya. Ayo dong, ayo dong, ayo dong. Duh, sian amat ini Bang Iwan. Ini. Baca-bacain aja, biar setannya keluar. Kasih tempat itu, kasih tempat. Iya. Tapi dipegang. Itu jangan ngerubung itu, kasih napas. Tapi dipegang, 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 dipegang nanti memberontak. Jangan dipegang. Biar setannya keluar. Tapi harus dipegang itu nanti kejang-kejang. Pegangin, pegangin, pegangin. Pak Han, Sip. ini daun kelarnya, Pak. Ini dia apa ini? Dikepretin aja, Pak. Kepretin ya. Ya ini, kepretin, kepretin. Ya. Kasihan itu. Ya Allah, Bang Iwan. Istrinya, ada istrinya, ada istrinya. Abang mikir, abang. Coba mikir dulu, jangan ada udara. Aduh, susah. Tolong miringin badannya dong. Begitu. Iya emang begitu kali. Namanya orang kesurupan. Kita kan nggak tahu. Pakai bantal mau tidur apa bagaimana nih? Udah, kita nggak paham. Mau tidur lagi, bodo amat. Ini koyo lama-lama panas juga ya. Gue lepas kagak kelihatan sakit. Gue tidur lagi aja dah. Kagak kelar-kelar tuh kerja bakti. Mana? Kok nggak ada ya? Kok nggak ada ya? Nggak ada orang. Kok kosong? Udah selesai. Obama tidak tahu. Ih, kamu ngomongnya Obama tidak tahu mulu. Ngeselin tahu, emang nggak ada yang lain apa? Udah, ayo ah. Coba lihat apaan. Apaan? Buka, buka, buka. Wah. Iya, Pak Han. Jangan dipegang, lepasin aja. Loh, kok dilepaskan? Memang begitu ya cara menangani orang yang kesurupan, Pok? Aduh, udah Rustam, ini bukan kesurupan. Bang Iwan mah kena epilepsi. Oh, kambuh. Iya. Ini badannya. Iya, Terus mesti diapain nih, Mbak Ica? Bapak-bapak bubar sekarang aja ya, biar Ica sendirian di sini. Bener. Beneran nih nggak apa-apa? Yakin nih? Beneran Iya, nggak apa-apa, beneran, Pok? nggak apa-apa. Iya. Beneran? Iya, bisa. Ica bisa kok sendirian. Iya. Oh, ya udah kalau gitu kita balik kerja bakti ya. Iya, Bang. Iya. Makasih banyak ya. Iya. Sama-sama. Cepat sembuh ya Bang Iwan ya. Iya, Bang Jamil, makasih ya. Udah Rustam, makasih. Iya, iya. Wah. Ciri-ciri orang yang kesurupan teh kayak gimana, Kang? Iya. Loh, ya ciri-cirinya tadi tuh nganu. Aku lihat matanya melotot, terus tangannya kejang-kejang, terus mulutnya berbusa. Itu keracunan apa? Kesurupan. Lah ya kesurupan. Pah, kenapa nggak mbok kepret kalau daun kolor aja sih? Iya, kayak orang dulu pakai daun kelor. Iya, Ma. Tadi tuh papa tuh nemu tulang juga loh, Ma. Apa? Hah? Tulang? Iya, tulang. Kita nggak usah ke sono. Sini aja. Tulang apa, Im? Lah ya tulang manusia. Tengkorak? Bukan tengkorak. Tulang kayak lengan aku ngene lho. Sengene gedenya. Bapak Tuib, kau jangan bohong. Itu tulang hewan kali. Iya. Yalah, bukan. Ih, serem ya. Iya ya. Ntar kita kena kesurupan massal. Oh. Ih, jangan nakutin gitu, Budaya. Enggak. Pak Firman. Sini sebentar. Ya, Pok. Di sana masih ada yang kesurupan. Bukan kesurupan, Pok, tapi epilepsi. Oh, epilepsi. Epilepsi itu apaan? Itu loh penyakit ayam. Oh, ayam. Ayam apa ayan sih? Ayan, pakai N, bukan ayam. Apa lagi ayam? Apa sih? Bukan ayam. Ulan kan taunya ayam. Penyakit kok ayam. Papa, wes, Papa balik lagi aja sana ke tempat kerja bakti, nggak enak. Yalah, Mah. Papa mau, Mah. Aku Papa Rawani, mau. Ma? Papa jangan malu-maluin Mama. Mama pingsan berkali-kali aja berani. Masa gitu aja nggak berani? Malu, Mama. Udah cepet. Elah, Ma, aduh, Ma, aduh. Oh. Sendalnya, sendal. Ini pakai sendal dulu. Oh, kirain kesurupan tau. Ya, Pak Firman. Makasih, Pak Firman. Sama-sama, Pok. Mari. Ayo, Pak Benny. Masih ada. Aduh. Bang, abang, ih bangun bang, kerja bakti. Malu tahu bang, nggak ikutan, bang, abang. Sob, abang kepalanya pusing sob, ini kayak mau copot sob. Abang kagak bisa bangun. Ih, abang, orang kagak demam, kagak pilek. Bang, omongan itu doa. Abang mau sakit beneran? Abang ini udah sakit, sob. Jangan ditakut-takutin apa. Ih, abang. Abang kan bentar lagi mau punya anak. Abang mau semua orang itu nggak akan peduli sama Sopi. Terus nggak ada yang mau bantu-bantu Sopi. Mau kayak begitu? Kagak. Ya udah, ayo cepetan bangun. Lu masuk tega. Udah ayo, ih, duduk deh. Tega lu masuk. Tega-tega gimana sih? Ayo buruan. Laki lu lagi sakit disuruh kerja. Lu mah tega. Udah deh abang, ayo buruan cuci muka dulu sana, ya. Ya Allah, kenapa sih? Ya Allah. Kenapa, Pok? Katanya kesurupan, Pok. Bukan kesurupan. Terus kenapa, Pok? Epilepsi. Oh, epilepsi. Nah, terus kita bantuin apa, Pok? Pijitin aja kali ya, Pok ya? Ya, pijitin. Nggak usah. Terus? Udah deh, mendingan ibu-ibu pada bubar aja, ye. Biar laki aye nggak linglung kalau dia sadar nanti. Beneran, Pok? Nggak apa-apa? Iya, nggak apa-apa. Udah pada bubar aja dah. Nggak apa-apa, Pok. Kita pulang. Iya, nggak apa-apa udah. Ya, makasih ya ibu-ibu. Iya, sama-sama. Bye-bye ya, Pok. Iya, makasih. Nah, abang, sabar ya, Bang ya. Hampir saja Ambo itu percaya kalau si Bang Iwan itu kesurupan nih. Gue juga begitu udah. Aneh sih tahu tuh Bang Iwan dulu sering kejang-kejang. Cuman kan dulu aneh kira udah sembuh. Mil, emangnya epilepsi bisa sembuh ya? Ente tanya aja sama dokter.